Tuʻu he taimi ni. Vaʻinga he taimi ni ʻoku nofo mai pē ki he vahaʻa laine mita 10 mo e laine hāfuē he tafaʻaki pē ko ia ʻo Tonga High. Toe pulu pē ʻa Tonga High pē. Kei pulu pē ʻa Tonga High pē. Ako Māʻolunga ʻEua, 5 ki he 0 Ako Māʻolunga Tonga. Tau fiefia foki ʻoku tau ʻi heni fakataha pea mo e fakaafe fakalangilangi ʻo e ʻaho ni. Fakaʻalu ʻa e tau ʻakapulu ʻa e ngaahi kolisi ki he 2019, Sāteki ʻAhio, kātaki tau pasipasi mai fakaafe fakalangilangi. Ia, Tonga High taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni ʻoku ofi mai, ʻova ki he laine hāfuē, aʻu hake taimi ni ki he mita 10, ʻova atu mita 10, ki he veʻe laine mita 2 ko ia ʻo ʻEua, ʻalu ʻo laku he tafaʻaki laine ʻauti ko e kiko, Tonga High, ʻalu ʻo aʻu ki he kapakau he tafaʻaki ko, hanga tapaʻi laine hake e kapakau ka ʻoku vave ʻaupito hono tuliʻi atu he leʻo kolo ko ia ʻa ʻEua ia mei loto ʻo Taliʻi, ʻi loto eni he mita 22 ko ia ʻa ʻEua. Tafaʻaki laine ʻauti ko, mole pulu ia ki ʻEua. Mono mai ki he kau fōueti ko ia ʻa ʻEua. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Tonga High. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Tonga High. Pea ʻoku toe ui leva pea mo e kapiteni ko ia ʻa Tonga High. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko e vaʻinga he taimi ni kuo tau ʻunuʻunu atu pē ki he mālōlō pea ʻoku ʻi ai mo e foʻi tautea tali māʻolunga ia ʻa Tonga High mo e foʻi kaati. Kaati engeenga ʻa Tonga High, ʻa ia ko ʻene maau pē eni ko e laine ʻauti ko ia ʻa ʻEua. Ko e meʻa ʻi fē kuo ʻi fē ʻa ʻetau taimi ʻa tautolu, ko e lava pē eni ko e mālōlō ia. ʻA ia ko e sinipini ʻa Tonga High ʻe taha. Laine ʻauti ʻa ʻEua, laine ʻauti nounou pē ʻa ʻEua. Lī mai pē ʻi muʻa, tuku lelei hifo pē ʻe Brian Taufa. Aʻu ki mui ki heʻenau kau fōueti. Tautoa, poi mai ki he kapiteni ia Falemaka, ka kiʻi foʻi tolopu ʻana. Charge down ʻa Tonga High, ʻohofi ai pē. Toe pē nai mita ʻe 10 pea aʻu ki he laine tataʻo ko ia ʻa ʻEua. ʻOhokai ʻa Tonga High, ʻalu, ʻunu atu he taimi ni. Kei taʻofi tuʻu mai pē ʻEua. Toʻo atu, ʻalu fakafōueti pē he taimi ni ʻa Tonga High. Kei taʻofi tuʻu mai pē ʻEua, mita ʻe 10 pē ki he laine tataʻo, ʻunu atu pē ofi ange, ofi ange pē. He laine tataʻo ko ia ʻa ʻEua. ʻAlu pē ʻene ofi ki he laine tataʻo, toe ofi mai ki he loto kolo, nau pakipaki mai pē ki loto. Aʻu, toʻotoʻo pē he kau fōueti ko ia ʻa Tonga High he taimi ni. Toe foki ki tuʻa. ʻAlu atu ki tuʻa. ʻAtā ʻaupito kae ke tātā. Toe pē kapakau. Kae ke tō lelei foʻi paasi. Toe tafoki mai kapakau ia ki mui. Kuo ʻosi maʻu atu e foʻi ngahau ia ʻe ua ʻe ua maʻu lelei pē ai. ʻIkai ke faingamālie. Kei maʻu pē Tonga High. Kei maʻu pē Tonga High. Kei ʻohokai pē Tonga High taimi ni. Mita 10 pē ki he laine tataʻo. Nau toe foki mai ki loto. ʻAlu atu e kau fōueti pāuni mamafa. Teke atu. Teke atu. ʻAlu atu ki he veʻe laine tataʻo. ʻAlu, ʻalu atu. Nau kiʻi male atu. Holo atu ki he laine tataʻo. Pehē fakamaau ʻikai, ʻikai. Foki mai pē. ʻIkai ke tataʻo. Kae tautea ia ʻEua. Foki mai ʻikai ke tataʻo, kae tautea ʻEua ko e ʻofisaiti. ʻUnu mai ki he meimei hangatonu ki he loto kolo he taimi ni. Mita 5 pē ki he loto kolo. Ka ko e tafaʻaki fakahahake ko ia ʻo e kolo. Tautea ia ʻEua ʻikai ke nau mavahe mei he tē kolo. Fakafaingataʻa ia e pulu ko Tonga High. Tuai e vaʻinga. Ko e hā e fili ʻa Tonga High. Kapiteni ʻe nau ʻi ai pē. Pōhiva. Filimone Pōhiva. Mono mai ki he kau fōueti. Tepiʻi hangatonu atu ki he loto kolo. ʻAlu atu pē ʻo tokoto lelei ki he loto kolo. ʻO tataʻo. Tataʻo ai ʻa Tonga High. Fuofua tataʻo ki he ʻaho ni. Loto kolo. Tataʻo Tonga High ʻalu ʻo 5 ki he 5. Ke lau ki he paka. 5 Tonga High, 5 ʻa ʻEua taimi ni, ʻikai ke lau ki ai ʻaka. Tonga High ʻoku ʻaka. ʻIkai ke toe ʻi ai ʻaka ia tolopuʻi atu pē. Tolopuhu. Ko ia ko ʻo 7 ki he 5, 7 Tonga High 5 ʻa ʻEua, ko e mālōlō ia, mālōlō e vaʻinga ko eni. Ngaahi miniti ko eni mālōlō ai, tau kiʻi foki siʻi pē hē ki ʻIkilani House ke ʻoatu mei ai ha ngaahi pōpoaki fakavavevave ka tau toki foki mai ki he konga hono ua ʻanai. Mālō Neta. Manu? All right. Kole pē ki he Ako Māʻolunga Tonga, pea pehē ki he Ako Māʻolunga ʻEua. Ko ʻene hili pē hoʻomou vaʻinga ko eni, ka mou kātaki mai ai pē ʻo meʻa mai ki muʻa ki he tēniti, ke fakakakato ʻetau kiʻi polokalama fakaava e toʻu vaʻinga 2019, hili ko ia pea toki kamata leva ʻa e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Toki fakatotonu pē ko e timi, ko e timi ʻa e vahefonua ʻEua, ko e Ako Māʻolunga ʻEua pē. Ko e fakamolemole ko e kiʻi kī heni naʻe ʻi loto malaʻe. Vave naʻe tō haʻo kī. Ko e kī puha, ē? Sai pē ko e kiʻi kī puha maʻana ka kī hale ka ako. Ka ko e pē ko haʻo kī naʻe tō, ko e kī eni ʻoku ʻi muʻa. Kātaki pē ʻo meʻa mai kae ʻoatu e kī ke ke meʻa mo e kiʻi ʻapi. ʻIo. Ko e timi tau kasete ko ē ʻo e ʻaho ni, meʻa he houʻeiki pea mo e kakai e fonua. Naʻa na kau pē ki he feʻauhi ʻi he 2018, ka naʻe ʻikai ke maʻu hana faingamālie ke na fetaulaki ai. Pea naʻe kamata pē taʻu ni mo ʻena fepolepolei, ko e ʻuhinga ʻoku ʻomai ai kinaua ke na fuofua tau kasete ʻi he tau fakaava ʻo e 2019. Tuʻu ʻa e kai, fitu Ako Māʻolunga Tonga, nima Ako Māʻolunga Vahefonua ʻEua. Ko ena ia, maʻu ia Pila. Okay. ʻAi, sea ko eni, eni. Tuku, tuku, tuku. Hangē ke u kolosi atu pē ka ke fakaava pē telefoni. Hangē ke u fanongo atu, ē. Ke ke fakaava pē telefoni ka u fanongo atu ke u ongoʻi atu pē hoʻo kolosi. ʻOkei, taimi ni. ʻIo, mālō ʻaupito Neta, pea ʻoku ou kei kole pē ke hūfanga atu he ngaahi fakatapu kae hoko atu ai pē ʻetau fakamafola hangatonu mei he malaʻe ko ia ʻa e ʻakapulu ʻi ʻAtele, ʻi he feʻauhi ko ia ʻo e 2019, hono fakaava ko eni e feʻauhi, tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Hangē pē foki ko e lave ʻetau polokalama, ko e tau ko eni ʻoku lolotonga fakahoko, fetaulaki ʻa Tonga Hai pea mo ʻEua. Timi fakatahataha ia ʻEua. Pea ko e mālōlō, ʻe taki ʻa Tonga Hai ko e 7 ki he 5 ʻEua. Naʻe toki tataʻo pē ʻa Tonga Hai he mālōlō, kimuʻa he mālōlō pea ʻakahi ʻo hū. Pea ʻoku mālōlō ai ʻoku taki ʻa Tonga Hai ko e 7 ki he 5 ʻa ʻEua. Ka ko e tuʻu hake eni e konga hono ua, ʻe toe mālie ange e fetukuaki ʻa e ongo timi ko eni, he ʻoku na paoni tatau ʻa e anga ko ia ʻena fetukuaki ʻena vaʻinga. Tau kau fakataha atu ai mei he malaʻe ko ia ʻi ʻAtele. Kuo ʻosi ʻi heni foki ʻa e fakaafe fakalāngilangi ko ia ki he fakaava ʻo e feʻauhi, ʻo Sāteki ʻAhio, mei he vaʻa ko ia ʻo e toʻutupu mo e sipoti, mei he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Mia. ʻOku mau ʻi heni fakataha pē mo e kōmiti, ʻe Palesiteni, ʻa Faifekau Tunga Tuakoi, pehē foki e tokoni sekelitali, ʻa William Boyce. ʻI heni pē ke kau fakataha atu ʻi he polokalama ko eni ʻoku tau faingamālie. Pea ko e fakamālō ai pē foki heʻetau kau sponsor, koeʻuhi ko e faingamālie ko ia ʻetau fakamafola ʻo e polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Kau ako tutuku taʻeʻiloa mei ʻAnitioka, mei Kalifonia. Fakamālō lahi kia Kolotina ʻUʻanga pea mo e Prasad Island Market, mo e Vai Moringa ʻEua. Funga Fonua, ko e sponsor ia e Funga Fonua mei ʻEua. Pehē foki e fakamālō ki he New Millennium Motors mo e Sakura Company. ʻIa Sinali Lātū mo e kau kolisi tutuku ko ia mei ʻa e Kolisi Tonga mei Siapani. Kae kehe, laine haafe e tau kick off mei ʻEua, ko Kapeli Tonga. Maluʻi mai ʻEua he taimi ni tafaʻaki ko ia ki he indoor, ki Halatau Faʻahou. Maluʻi atu e Tonga Hai tafaʻaki ko ia ki Pulukamu. Tau kick off Kapeli, haʻu māʻolunga e tolopu ki he mita ia ʻa Tonga Hai. Aʻu mai ki ai ʻa e leʻo kolo ʻa e kapakau ko ia ʻa Tonga Hai, ne toʻo mai e pulu. ʻOfi mai ki muʻa he taimi ni. Tuku hifo ai ki lalo, toʻo e haafe ko ia ʻa Tonga Hai e vahaʻakolo. ʻAkahi māʻolunga, talitali lelei mai Kapeli. Toe fakafoki mai ʻa ʻAka ki mui. Haʻu ki he mita 2, toʻo pulu Mafua. Mafua hake, holomui ki ai ʻa e kapiteni ko ia ʻa Tonga Hai, Pōhiva, toʻo pulu ka kuo vave ʻaupito e tauhoa, ne ʻakahi ai pē ki he tafaʻaki ko, toʻo he laine haafe, Mafua hake. Kapakau eni ʻa ʻEua, aʻu fakataha pē ki ai mo e tēkolo he hono hoa kapakau ko ia ʻa Tonga Hai. Na tuku ai ki lalo, kei maʻu pē ʻe ʻEua, maʻu pē ʻe ʻEua e pulu he taimi ni, nau tafaʻaki haafe pē. Kiʻi fakamaʻu ai, fakamaʻu ai, tuku mai ki mui, ʻosi ʻi ai pē ʻenau kau fōueti ai mo e kau tautoʻa, haʻu pea mo feʻofaʻaki, Havea, tuku mai ki mui, kei maʻu pē ʻe ʻEua. Toʻo hake ʻe Haunui, Haunui ʻakahi māʻolunga mai tafaʻaki ko eni, puna hake ki he kapakau ko ia ʻa Tonga Hai, toʻo lelei foki e pulu, mono mai ki mui ki heʻene sekeni kia Likiliki, tuku hifo ai ki lalo. Ka kuo tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ʻa Tonga Hai, ko e puke pulu he tēkolo. ʻA ia kuo ʻosi ʻi ai pē, naʻe ʻosi ʻi ai faingamālie ia ʻo ʻEua ke toʻo e pulu mei he tēkolo ko ia. Tautea ko eni ʻa ʻEua, mākaʻi mai pē ia ʻe Kapeli, tukuʻi mai, ʻikai ko ha ʻaka lelei, ʻaka lōloa. ʻI afe mai ʻaka ia ʻo ʻauti mai pē ia he mita 22 pē. ʻI tuʻa mai pē he mita 22 pē ko ia ʻEua, tafaʻaki laine ʻauti fai hifo pē. ʻE laine ʻauti atu ai pē Tonga Hai ai. ʻE laine ʻauti atu ai pē Tonga Hai. ʻA ʻEua. ʻE, ʻalu vaʻinga. Toe tauteaʻi ai e fakamaau ia ai ʻa ʻEua ko e puke pulu ʻi he tēkolo. Teʻeki ke maau lelei ʻa e tuhuʻi e maaka kuo tepi ʻa Tonga Hai ia. Fakafoki mai. Fakafoki mai Tonga Hai ena ʻi he vahaʻa pē laine mita ʻe 10 mo e 22. Tuku mai ki tuʻa ʻe Pōhiva, Filimone Pōhiva. ʻAuti mai ia ki he mita 22 pē ko ia ʻa ʻEua. Tafaʻaki fakahihifo, line out fakahihifo. Kau fakataha pē foki mei he malaʻe ko ia ʻi ʻAtele, ʻi he fakamafola hangatonu ko ia ʻo e ʻaho ni. Ngalingali kuo fetongi hafe ko ia ʻa ʻEua. Pulu ʻa Tonga Hai. Tuku hifo lelei hifo pē ia ʻe Taniela Fonua. Tuku hifo ai. Takai atu ki he toenga fōueti ko ia ʻa Tonga Hai. Haʻu ki he tautuʻa he taimi ni. Pōhiva. Kiʻi tamiloʻi pē ka ne hū. Hū! Maʻu he tēkolo tuku ki lalo. Toe pē nai ha mita ʻe 10 he taimi ni ki he laine tataʻo ko ia ʻo ʻEua. Kei ʻalu atu pē. ʻAlu atu fōueti pē ʻa Tonga Hai he taimi ni. ʻAlu atu, ʻalu atu. Tuku hifo ia ʻe veʻe laine tataʻo. Ka ʻoku pehē fakamaau ʻikai, holomui mai ki mui, naʻe ʻikai pē ke kiʻi mafua pē ʻolunga, ʻikai ke aʻu lelei ki lalo, ki he kelekele. Nau toe foki mai, kiʻi hilifakia pē. Foki mai, foki mai ki he mita ʻe 5, sikalamu mita ʻe 5 ai ʻa Tonga Hai. Mita ʻe 5 ni ki he laine tataʻo ko ia ʻo ʻEua. ʻI he tafaʻaki fakahahake ko ia ʻo e pou ʻo e kolo. Pulu ia ʻa Tonga Hai pē, vahaʻa kolo. ʻAlu aʻu ki he sekeni, senitā, hū ki loto. ʻO tataʻo, tataʻo Tonga Hai ia. Toe aʻu ʻa Tonga Hai ki he laine tataʻo. Vaʻinga mālie ʻaupito ʻa e tautuʻa ko ia ʻa Tonga Hai. ʻA e kiʻi tiko ia fesi ka hū atu ʻa e leʻo kolo mei mui. Mo e kapakau ko ia tafaʻaki ko eni, ʻa Uepi Tongaʻonevai. Aʻu pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Toe aʻu ʻa Tonga Hai ia ki he laine tataʻo, ko ia ʻoku ʻunu hake kai ia ʻo Tonga Hai ʻo 12, teʻeki ai ke lau ki ai pē mo e ʻaka. 12 ki he 5. Toe ʻa e ʻaka. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Filimone Pōhiva. ʻAkahi, haʻu e pulu ʻikai ke hū ia. ʻOku hanga ke pē kai ʻo 12 ki he 5. 12 ʻa ko Mālunga Tonga, ʻe 5 ʻa ko Mālunga ʻEua. 12 ki he 5. Foki mai he taimi ni ki he laine halfway ke drop kick off mei ai ʻa ʻEua. ʻOsi kamata pē ke ʻunu e kau fetongitongi ki loto. Ke foki mai ki he laine halfway ke drop kick off ʻa ʻEua. Kapeli. Tolopu māʻolunga, haʻu māʻolunga e pulu, haʻu. ʻIkai ke feongoongo ʻa Tonga Hai, tō pulu ʻe toe mafua hake, toki toʻo mai ʻe he kau fōueti. Monoʻi vave ki mui. ʻAkahi mai ʻe Leokolo, foki mai, te hapo atu pē ia ʻe Kapeli, Tonga. Saiti, saiti, ʻe toko taha toko ua, toki taliʻi ai tuku hifo mita 10 pē ko ia ʻa Tonga Hai, ʻosi e tautea ia ʻe ua ko e tali māʻolunga. Lako ʻa ʻEua. Kau fōueti ena ʻa ʻEua eni, hū mai pea mo Napole, huka. Tuku hifo ki lalo. Ko e hafe foʻou eni ʻa ʻEua ʻoku ʻi loto he taimi ni ko Maka. Maka. Tautea he fakamaau ʻa Tonga Hai. Tautea ʻi he vahaʻa laine 10 mo e 22 pē ko ia ʻa Tonga Hai. Tuku mai pē ki tuʻa ʻe Kapeli, haʻu e pulu ʻauti mai ia ki loto he mita 22 ko ē ʻa Tonga Hai. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni fakahihifo. Ka ko e laine ʻauti ʻa ʻEua. Napole, heli pulu maʻa ʻEua. Laine ʻauti kakato pē. Laine ʻauti kakato pē ʻa ʻEua. Napole. Lī atu, ʻikai ke fiemālie fakamaau ki ai, fuʻu fuoloa. ʻEne lī, mole faingamālie, foaki ki Tonga Hai, taimi ni e pulu, tautea free kick. Kamata ke ʻalu atu e fetongitongi ki loto, ki taʻofi ʻa Tonga Hai ai. Tepi mai pē ia ʻe Pōhiva. Kiʻi fehālaaki ʻene tepi, lī ia ki lalo, taʻe e vaʻe. Knock on ia. Homo e pulu ia mei hono nima. ʻIkai ke, knock on ia. ʻA ia e sikalamu ʻa Taipea ʻa ʻEua ia. Sikalamu ʻa Taipea ʻa ʻEua ia. ʻI he loto he mita 22 ko ia ʻa Tonga Hai. Tafaʻaki malaʻe ko eni fakahihifo. Pulu ʻa ʻEua. Pulu ia Maka. Lī ki loto ʻe Maka, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu, ko e toe tautea ʻe he fakamaau ia ʻa Tonga Hai ko ʻenau hanga vilohi. Vilohi ʻe nautolu ʻa e sikalamu. Tautea ko eni ʻi loto pē, ʻi he mita 22 ko ia ʻa Tonga Hai. ʻA e lau ʻa ʻEua. Falemaka, toʻo pē he kapiteni, tepi ʻalu atu. Tulu tali ia ʻe tuku hifo ki lalo. Kei maʻu pē ʻEua, Maka hanga mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu pē mo Napole, huka. Ko e huka ko eni ʻoku hangē ha hafe. Kiʻi sino siʻisiʻi ʻaupito. Toe aʻu atu ki ai Maka, toʻo e pulu. ʻAlu ki he tautoʻa he taimi ni, hū mai. Kau tautoʻa ko ia ʻa ʻEua. Ka kuo toe tauteaʻi pē fakamaau ai ʻa ʻEua. Ko e ʻa Tonga Hai kātaki ko e offside. Toe pulu ai pē ʻa ʻEua. Huka eni Napole ʻoku ʻi ai e pulu, tepi. Mono mai ki mui ki heʻene kau fōueti. Hanga tonu atu. Pea mo e kau fōueti ko ia ʻa ʻEua, tuku hifo ki lalo, mita pē nai 5, ka kuo mafuli he taimi ni e tautea, ʻo tautea ʻa ʻEua ia, ko e puke pulu ʻi he fihi, puke pulu ʻi he tēkolo, ʻa ia ko e kapiteni. Tautea ko eni ki he mita 10 pē ko ia ʻa Tonga Hai. Hanga mai pē mo Tonga Hai. Pōhiva, tukuʻi mai ki he laine ʻauti. Haʻu e pulu ʻauti lelei mai pē ki tuʻa he mita 22 pē ko ia ʻo Tonga Hai pē. Tafaʻaki laine fakahihifo pē eni. ʻE laine ʻauti ai pē ʻa Tonga Hai. Kalisitiane, heli pulu maʻa Tonga Hai. Hili atu, ʻalu hifo, maʻu pē Tonga Hai, ʻalu ki he tautoʻa taimi, Tonga falaka ki tuʻa, hū mai pē mo ʻenau sekeni ʻa Sione Likiliki. Tali ia ʻe tuku hifo ki lalo. Tonga Hai pē ʻoku nau maʻu e pulu ʻi tuʻa pē honau 22. Tolonga hangatonu ki mui kia Pōhiva. Veesi. ʻAkahi hangatonu mai ki mui. ʻOsi talitali lelei atu mei ai ʻa Kāpeli ia. Foki mai, aʻu ki he tēkolo. Moloʻi mai ki heʻene kapakau ko eni. ʻAkahi fakatō ki loto. Kei maʻu pē ʻe Tonga High ʻa e pulu he taimi ni, hū mai pea mo paasi. Taliʻi ai, mono atu ki heʻene kau fōueti ai pē. Tonga High. ʻAlu ki he tautoʻa ki mui ka kuo ʻosi vave ʻaupito ʻetau hoa atu ia ʻa ʻEua. Kei tuʻu maʻu pē ʻa e lele ko ē ʻa Tonga High koeʻuhi ko e vave ʻa e tau hoa ko ē ʻa ʻEua. Mahalo laine mita 21 ʻoku nau ʻi ai he taimi ni, vaʻinga ʻa Tonga High pē. Kei maʻu pē Tonga High pulu. Ka kuo tautea ʻe fakamaau ai ʻa ʻEua. ʻIkai ke tukuange ʻa e tēkolo. Offside. Tautea ko eni ʻi tuʻa pē he mita 22 pē ko ia ʻo Tonga High pē. Maakaʻi mai pē ai ʻe Pōhiva. Tukuʻi atu ki tuʻa ki he laine ʻauti ko ē ki kō. ʻAlu atu e pulu ʻo ʻauti atu ki tuʻa. ʻAuti pē eni ʻi loto pē he mita ʻe 10, vahaʻa mo e laine 22. Pulu ʻa Tonga High. Kalisitiane. Kalisitiane, tolongi mai, tepi hifo. Haʻu e laku ka ʻoku ʻikai pē ke hangatonu e lī ia. ʻO ia, mole faingamālie ko ē Tonga High. Fili ʻa ʻEua ia ke nau sikalamu. Fili ʻa ʻEua ke nau sikalamu. Nau ʻunu mai mita 15 ki loto. Sikalamu ʻa ʻEua. Pulu ia Maaka. Maaka Lecha. Fili ki loto Maaka. Tekelele mai sikalamu ʻe Tonga High. Takai mai pē Maaka, toʻo pulu. Tuku mai ki he tautoʻa he taimi ni. Kātoa, aʻu mai kia Kāpeli. Kāpeli, haʻu ki heʻenau kau fuʻu tautoʻa pē. Toe moki foki ki mui kia Siua, ki he sekeni. Pū atu ʻa Siua, tēkoloʻi fefeka mai. Tuku mai pulu ki mui. ʻEua pē eni ʻoku nau kei maʻu pulu. Toʻo hake kapakau ko eni. Vave ʻaupito hono tauhoaʻi mai Tonga High. Faʻo ʻe Tonga High e pulu he taimi ni. Ofi mai nautolu. Tuku hifo ki lalo, ʻalu fakafōueti leva Tonga High he taimi ni. ʻI honau mita ʻe 10 pē eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga ʻo Tonga High pē. Tolongi hangatonu ki mui kia Pōhiva. ʻAkahi māʻolunga mai Pōhiva ki mui. Toe hapo atu pē ia ʻe Tonga. Kāpeli Tonga, ʻakahi mai kia Georgetown. Naʻa tau fetuli atu he taimi ni. ʻAlu atu, tō ʻa Pōhiva ʻa Tonga he pulu. Aʻu atu ki ai e tau hoa fengi ke nau hanga ʻo faʻao e pulu. Ka kuo tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ʻa Tonga High. ʻOku ʻikai ke tukuange ʻa e tokotaha ko ia mo e pulu. ʻA e tēkolo. Maakaʻi mai pē ia ʻe Kāpeli mei heʻene ʻi loto pē heʻene mita 22. Tukuʻi mai ki tuʻa. ʻO ʻauti lelei mai pē ki tuʻa. ʻI he vahaʻa pē laine 10 mo e 22 pē ko ia ʻa ʻEua pē. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Tuʻu e kai ʻoku 12 Tonga High, 5 ʻEua. 12 Tonga High, 5 ʻEua. Tau ʻosi ʻi he vauʻanga mālie ko e konga hono ua. Pulu ʻa ʻEua he laine ʻauti ko eni, Napole. Lī ki loto. ʻAlu atu. Lakulaku e taimi ni tautoʻa, toe toʻo hake pē ia ʻe Kāpeli ʻene ʻakahi mai ki mui. Holomui ki ai ʻa e kapakau ko ia ʻa Tonga High, Uepi Tongaʻonevai. Toe hanga mai ʻo ʻakahi fakafoki mai he tafaʻaki ko ia ʻa ʻEua. Toʻo pulu ʻo teka ʻauti lelei ki he vahaʻa laine mita 10 mo e 22 ko ia ʻa ʻEua, ʻaka lelei ʻaupito naʻe fai ʻe Tongaʻonevai. Foki mai Tonga High ki he tafaʻaki ko ia ʻa ʻEua. Te nau laine ʻauti ai he tafaʻaki ki kō. Laine ʻauti ko eni e vahaʻa ʻe 10 mo e 22 ko ia ʻa ʻEua. Tafaʻaki laine ʻauti ki kō. Laine ʻauti foki ʻa ʻEua. Napoleone. Tuku lelei hifo pē ia ʻe ʻEua, Maka, haʻu ki tuʻa. ʻOsi tali lelei atu pē mei ai, fefaʻaki. Tali ia ai, tuku fai ki lalo. Toe paasi mai ia, maʻu ia ʻe Tonga Hai. Huʻi atu ia pea mo Vehikite. Tali ia ai, tuku ki lalo, toʻo hake ʻe fōueti ko ē ʻa Tonga Hai, toe mono mai pē ki mui, hū atu pea mo Vahaʻakolo. Haʻu he tautoʻa he taimi ki he fōueti, hū atu pea mo Taniela Fonua. Tali ia ai, tuku ki lalo, fōueti ena ʻa Tonga Hai, nau ʻalu mo e pulu. Mono mai ki tuʻa, kiʻi tamiloi pē kae hū ki loto ʻa Kevini. ʻAlu atu, ʻalu atu, kei maʻu pē Tonga Hai, ʻalu atu mo ʻenau kau fōueti paoni mamafa. Nau ofi atu pē ki he mita 22 ko ia ʻo ʻEua he taimi ni, haʻu ki he tautoʻa, ʻosi toʻo mai pulu ʻe Vehikite. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni. Vehikite, toe feinga ke saiti ki loto, tali ʻe he toko ua, tuku ki lalo. Kei toʻo hake ia ʻe Tonga Hai ai pē Josefa, paasi. ʻAi efi fakamaau, foki mai ki mui, ʻi ai e tautea ia ʻa Tonga Hai, ko e offside ʻa ʻEua. Tautea ko eni, maʻu hangatonu ki he loto kolo. Ka ko e laine mita 22 tonu. ʻAi, tautea ko eni ʻa Tonga Hai. Fili pē Tonga Hai, ʻaka laine pē. ʻAkahi atu ki he laine ʻauti ko ē ki kō. Lātou ʻauti lelei. Mita nai ʻe 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻo ʻEua. Tuliki fakahahake. Tuliki tokelau hahake malaʻe. ʻE laine ʻauti ai ʻa Tonga Hai. Lima e pulu, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Tonga Hai. ʻAlu hifo faʻo atu ʻenau molo he taimi ni. ʻAlu atu, tekelele atu, tekelele atu e molo, ʻalu atu, ʻalu atu, feinga holoki mai ʻEua. Kei ʻalu pē, kei ʻalu pē molo ʻa Tonga Hai. Taʻofi tuʻu mai, hongki movete molo ia. Haʻu ki he tautoʻa he taimi ni, haʻu mai he taimi ni ki he sekeni, feinga ke ne hū ki loto, tali ia ʻe tō ki lalo. ʻOsi ʻova mai toko ua ki tuʻa. ʻAi ke ʻilo pe ko e hā e meʻa naʻe toe hū ai ia ki loto. ʻAi kehe, ʻalu pē, mole pulu, kei ʻasi mai pē pulu ia ʻe Tonga Hai he taimi ni, takai atu he taimi ni pea mo e kapakau. Faʻa ko eni, tolongi hangatonu ki mui. Hangatonu atu pē, Tonga Hai eni, kei ʻohokai pē he laine tataʻo. ʻAlu atu ki he loto kolo. Tuku hifo ai, ʻikai pē ke aʻu. Loto kolo eni ʻo ʻEua, ʻohokai ai ʻa Tonga Hai, ʻikai pē ke aʻu. Foki mai ki mui. Mole pulu ia. Pulu ia ʻa ʻEua, mole pulu ia. Sikalamu ʻa ʻEua, kau kiʻi taʻofi siʻi e vaʻinga. ʻAte au ai ʻa e kau tama he timi ko ē ʻa Tonga Hai ʻoku nau tangutu ʻi loto malaʻe, fiemaʻu ke fai ki ai ha tokanga, ngali faingamālie pē. Hoko atu e vaʻinga. Sikalamu ʻa ʻEua ʻi honau loto kolo pē. Mita 5 pē ko honau loto kolo. ʻA e sikalamu ko eni ʻa ʻEua. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai, ʻunuʻunu atu pē ʻetau taimi. ʻE tātāʻi e konga ko ē hono ua. Sikalamu ʻa ʻEua, ʻi honau loto kolo pē eni, mita 5 pē ko honau loto kolo. Pulu ia Maka. Hū ki loto e fetongi e fesi ʻa ʻEua ko ʻInoke eni ʻoku ʻi loto. Tautea free kick ke fakamaau ia ʻa Tonga Hai. ʻAkahi mai pē ia ki mui ʻe ua. Hapo lele pē leo kolo ko ē Tonga Hai. Falemaka, afe mai lava ko eni, tekoloʻi ia, homo pulu ia mei hono nima. Toʻo lelei atu pē ia ʻe Vehikite. Toe foki atu ki loto. Mono mai ki mui kia Likiliki, Sione Likiliki. ʻAlu atu mo e pulu, Tonga Hai eni ʻoku ʻi ai he vaʻe pulu he taimi ni, mita 10 ko ia ʻe ua. ʻAlu aʻu ki he kapakau ko e tafaʻaki ko. ʻAlu hake. Tekoloʻi ia ʻe ua, tau hoaʻi pē ʻo maʻu. Tuku mai ki mui ke maʻu pē ʻe ua ʻe Tonga Hai. Kae ifi e fakamaau, foki mai ki mui, tauteaʻi ia ʻe ua ko e tali māʻolunga. Tauteaʻi ʻe ua ko e tali māʻolunga. Tautea ko eni mita 22 pē ko ia ʻe ua, ofi ia ki he laine ʻauti ki kō. Tuku ia pē ki tuʻa, ki he laine ʻauti, ke nau laine ʻauti ai pē ʻa Tonga Hai. ʻI loto eni mita 22 ko ia ʻo ʻEua. Ko e mita eni ʻe 15 nai ki he laine tataʻo ko ia ʻEua. Tafaʻaki laine ʻauti ki kō eni. Pulu ʻa ʻEua. Tonga Hai, lī ki loto, pulu ʻa Tonga Hai, kātaki ko e laine ʻauti, ko e tautea. Tonga Hai eni, maʻu e pulu nau, ʻalu atu mo e molo, ʻalu atu, ʻalu atu holoki mai ia ʻe ʻEua e molo. ʻOsi ʻa e tautea ia Tonga Hai, ko e holoki e molo ʻe ʻEua. Kei maʻu pē Tonga Hai, haʻu mei he vahaʻa kolo, haʻu, laku mai taimi, haʻu ki he senitā, ʻalu mo e kapakau fakatokolahi ki ai, ʻalu, aʻu mai ki tuʻa, tataʻo, maʻa ʻa Tonga Hai, foʻi lakulaku ko ia, ʻikai ke toe taʻofi, aʻu ai pē ʻa Tonga Hai ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu ʻa Tonga Hai ia ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Mei heʻenau kapakau ko Tony Evok. Tonga heʻenau kapakau. Tony Evok. Tataʻo fika tolu ki he ʻaho ni. ʻAlu hake kai, 17, ke lau ki ai ʻa e fakahū. Ke nima, ko tataʻo Tonga Hai. ʻAlu hake kai ʻo 17 ki he nima. 17 ki he nima, toe ʻa e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka. ʻOku kei Filimone Pōhiva pē te ne toki hanga ʻo tānaki e ʻaka. ʻAkahi ʻe ʻikai ke hū, ko e ʻutu maʻu pē kai ai ko e 17. Ki he nima. 17 ʻa Tonga Hai, nima ʻEua. 17 ʻa Mālunga Tonga. Nima ʻa Mālunga ʻEua. ʻAi ke kau tau ʻunuʻunu pē he konga ua. Tātāʻi pē mo e konga hono ua, ʻi heʻetau tau kasete ko ia ʻo e ʻaho. Lava eni hoko atu ki heʻetau polokalama fakaava, pea hoko leva ki he tau lahi. Kolisi Tonga mo e Kolisi ko Tupou. ʻIkai ke tō vave mai pē ʻa ʻEua, tō mai ki he tafaʻaki ko Tonga Hai ka ko e toe knock on. Toe knock on ai ʻa ʻOpeti Moala ia, ʻa e breakaway ko ia ʻa Tonga Hai. Faingamālie lelei ʻa ʻEua ia. Lau ʻe ʻEua ko ʻenau monū eni ʻoku nau kick off hangatonu pē ʻo sikalamu ʻi he mita 15. Ko e fuʻu monū ia ki ʻEua. Pulu ʻa ʻEua. Maka. Lī e pulu, teke mai ʻe Tonga Hai. Vave ʻaupito pē hono tepi ki tuʻa. ʻAlu atu kia Tonga, ʻeiki ʻaka fakatō. Vave ʻaupito mo e kolosi mai leo kolo ko ia ʻa Tonga Hai, hapoʻi e pulu, tuku ki lalo. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ʻa Tonga Hai. puke pulu ʻi he tēkolo. Tautea ko eni ʻi loto pē mita 22 pē, ʻalu atu eni ki he tafaʻaki fakahahake. ʻI loto pē eni mita 22 ko ia ʻa Tonga Hai. Toe kiʻi taʻofi ai ʻa e taimi. ʻI ai e tokotaha e timi ko ia ʻa Tonga Hai ʻoku tokoto ai pē ʻi loto malaʻe. Hangē kiate au ko ʻenau leʻo koloa ai pē eni. Fesi. ʻIkai, ko ʻenau leʻo kolo. ʻA ia naʻe lele mai ko ē ʻanenai mo e pulu ʻo tēkoloʻi. Ko ia ʻoku fetongi mai ai pē ia. Kae hoko atu e vaʻinga ʻi he tautea maʻa ʻEua. Kapiteni ena ʻEua ʻoku ʻi ai, kau Sangato. Tepiʻi pē Sangato. Monoʻi mai ki heʻene kau fōueti. Toenga ko e kau fōueti. ʻUnu atu e taimi ni e fetongi ko ia ʻa ʻEua. ʻA Tonga Hai. ʻE fetongi faka-Tonga Hai taimi ni ʻo Mauricio. Hala atu ki he leʻo kolo. ʻI he kapakau. ʻAtu e foʻi kati ʻengeʻenga ai pē ʻa Tonga Hai ʻe taha. Ko e foʻi kati ʻengeʻenga ʻa Tonga Hai. Fakafaingataʻaʻia ai pē ʻa e flow e pulu. Tepi vave atu pē kau Sangato. Mono ki he toenga ʻene kau fōueti. Maʻa ʻEua. Nau ʻalu atu e taimi ni mita 10 ki he laini tataʻo ko ia ʻa Tonga Hai. Toe tautea ai pē fakamaau ai ʻa Tonga Hai ko e ʻikai pē ke tukuange e faingamālie ʻo ʻEua ki heʻenau pulu. Kau Sangato, toe tepiʻi ai pē. ʻAlu atu, hangatonu atu. Aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Mālie ʻaupito e fakakaukau ʻa e kapiteni ko ia ʻa ʻEua. Kau Sangato Falemaka. Tepi pē, ko e maʻu pē ko ē ʻa e maaka ko ʻene tepi ia. ʻAlu atu ai pē, pea ko ʻene toe ofi atu ai pē ko eni ʻo aʻu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo ai ʻa ʻEua. ʻAlu hake ʻo 10 ʻa ʻEua he taimi ni. 10 ki he 17, teʻeki ke lau ki ai pea mo e ʻaka. 10 ʻa ʻEua, 17 ʻa Tonga Hai, teʻeki ke lau ki ai pea mo e ʻaka. ʻOku tau tātāʻi pē konga ʻuluaki. ʻA e konga fakaʻosi, tātāʻi pē taimi. Ngali faingamālie pē toe foki pē ki loto ʻa Uepi. Tonga Levai, ko e kiʻi palati mai pē ki tuʻa ka ko eni toe ngalingali pē toe foki pē ki loto. Ka ko e ʻaka fakahū eni. Kapeli. Manga mai ʻAkahi, ʻalu atu hangatonu pē kae ʻikai ke hangatonu lelei ki he kolo. ʻO ʻikai ke hū, 10 ki he 17. Tuʻu ia ʻAkahi he taimi ni 10 ʻa ʻEua, 17 ʻa Tonga Hai. Tuʻu he taimi ni ko e fakaʻosiʻosi ko eni e vaʻinga, toe pē mahalo miniti ʻe 4. ʻOku tau toko 14 ai pē ʻa Tonga Hai ki he ʻosi ʻuhi naʻe lolotonga sinipini mai e huka ko ē ʻa Tonga Hai pea ko e toe pē miniti ʻe 4 ko eni ʻai toko 14 ai leva ke ʻosi. Foki mai ki he laini hāfua, tolo kick off mei ai ʻa Tonga Hai. Filimone, nano tolopu māʻolunga mai, haʻu, sapo lele atu pē hāfē, maaka, saiti mai. Tuku hifo ki lalo, kei maʻu pē ʻEua, ʻalu e laku ki mui, toʻo lelei mai pē ʻe Kapeli, tukuʻi hake tafaʻaki ko ē ki he kau kuo tautea e fakamaau ʻa Tonga Hai, ko e offside. Tautea ko eni he veʻe mita 22 pē ko ia ʻo ʻEua pē. Imi hangatonu pē loto kolo. ʻE lava ʻe ʻEua tuli e kai, pe ʻe lava ʻe Tonga Hai ʻo taʻofi ai pē. Tuku mai ki he laine ʻauti. Kapeli, haʻu e pulu ʻauti mai ki tuʻa. Laine ʻauti ai ʻa ʻEua. Napole. Liatu, ʻikai ke maʻu lelei, maʻu ia ʻe Tonga Hai, toe homo pē pulu ia knock on. ʻUluaki knock on ʻa ʻEua. Sikalamu ʻa Tonga Hai, faingamālie ko ia. Tātāʻi pē taimi ʻi he vaʻinga ko eni, kei taki ʻa Tonga Hai ko e 17 ki he 10 ʻa ʻEua. Ka ko e toe sikalamu pē eni ia ʻa Tonga Hai. Sikalamu ko eni ʻa Tonga Hai ʻi he veʻe laine halfway. Manatuʻi foki ʻoku toko fitu pē fōueti ʻa Tonga Hai he taimi ni. Teʻeki ke maʻu e lī e pulu, kuo ʻosi malele e sikalamu ia, toe taʻofi. Faʻu foʻou. Toe pē nai haʻatau miniti ʻe 1 he taimi ni he taimi kakato. Nau kei fāinga sikalamu ko eni, tautea, tautea e fakamaau ia ʻa Tonga Hai. ʻI ai faingamālie fakaʻosi eni ʻo ʻEua. Faingamālie fakaʻosi eni ʻo ʻEua, he tātāʻi ko eni e taimi. Mākaʻi mai pē Kapeli. Tuku mai ki he laine ʻauti. Te nau laine ʻauti. He laine ʻauti ʻa ʻEua, ʻi he vahaʻa e mita 10 mo e mita 22 ko ia ʻo Tonga Hai. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni ki he grandstand. Ki he fakamafola. Ko e grandstand ko eni ʻa Tele ʻoku tuʻu atu mei he tafaʻaki ko ia. Pulu ʻa ʻEua, laine ʻauti nounou pē ʻa ʻEua. Napole. Liatu, tepiʻi lelei pē ia ʻe ʻEua, ʻalu ki he maaka, ʻalu ki he tautoʻa he taimi ni. ʻOsi ʻi ai pē mo e fōueti ai, hū mai mo e kapiteni ai, Sangato. Falemaka, pea mo e toenga ko ia ʻene fōueti, tuku hifo ki lalo, kei maʻu. Ko e taimi ē kuo ifi atu. Ko e taimi ē kuo ifi atu mei tuʻa, ko e toe pē ke mate pulu ko eni, maʻu ʻe Tonga Hai e pulu he taimi ni. ʻA ia ko ʻenau maʻu pē nautolu tuku mai ki he ʻauti. Ko ʻene lava ia. Lele mai pē mo e fesi pea mo e kapiteni ko ia ʻa Tonga Hai, Filimone Pōhiva, ʻo ne ʻakahi mai pē ki he ʻauti, ʻo ʻauti, pea ko ʻene lava kakato ia. ʻA e tau kasete ko eni lava ni. ʻI kona e timi ʻa Tonga Hai ʻa ʻEua, ʻaki e kai ko e 17 ki he 10, 17 ki he 10. Atu ia ʻa e kai ʻi he lava kakato ko ia ʻo e taimi. Kae kehe, ko e tuʻunga ē kuo tau aʻu mai ki ai e vaʻinga ʻi he hoʻatā ni. Tau kasete ia, mālō he ʻApifoʻou ʻanenai ʻi Takuilau, mālō he Tonga Hai eni ʻi ʻEua, toe tau lahi ʻoku tau nasi atu ki ai. Tau lahi ko ia Toloa pea mo ʻAtele ʻi he tau lahi ia ʻo e ʻaho ni. Toloa, okay. Maʻu pē ko e polokalama maheni pē foki ia.